Beusesuai ngon beulanja, bèk le gaya bak pintoe lambang PKH. Rumah macet. Gaya sang kon han umrah lepat tinggai. Teubiet gaya peugah bak sang-sang sihi peurumoh sekda geude. Teutrok keunoe ucok bak umu ginong sekda na soto. Teubiet gaya peurumoh sang kon nyan lakoe. Nyoe mata tah sampéng jak bot-bot tu. Teubiet congkak nyang kheun, "Masya Allah, tabarakallah, subhanallah." Teubiet lakoe, "Innalillah." Nyan deungoe bèk lé, hai, hai. Curhat dua. Na pengen bahagia awak droe? Pengen. Tu, na pengen bahagia? Pengen. Meunyoe pengen bahagia, na konsep bak lôn. Ini konsep lam konteks tasawuf. Deungoe sikrék, sikrék dah. Meunyoe na HP tu lewat status. Baik. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Mantap. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Ini bahagia. Hana patéh lôn contoh. Lôn saat nyoe trok keunoe pajoh mu, pajoh mi, bak keudè, peue meunoe di sagoe, peue laén nyan. Di sagoe. Weh, sagoe tu. Meuseu droeneuh jak ngon lakoe bak keudè na pajoh mi. Neuduek droen meja nyoe, meja jih na gob duek ngon lakoe cit. Dan neueu lakoe gob jih hawa neuh beulakée lakoe jih. Awak jih kok mesra pajoh mi. Nyang lakoe peuap keu peurumoh, peurumoh peuap keu lakoe. Saléng peuap-peuap lah. Droeneuh maséng-maséng mak keudroe. Keu malakon ayah. Eh, gob. Mamak maunya kayak itu. Eh, gob membahagia udah. Seakan-akan peuap-peuap mi nyan bahagia. Oh, tapareksa. Pakon ibu peuap-peuap mi manja dua, bai buo macam mana tadi dua. Balu buo tadi dua, bai hi peuap-peuap mi. Tapi ke bahagia kai. Droeneuh duek bak tah rumoh, ureueng jih duek pai. Neuduek bak tah rumoh lewat, gob seupôt ngon Honda, cung ngon Honda lewat. Igob ngon lakoe ijak, droeneuh ngon lakoe bak tah duek. Ikak nyan ngon Honda ngon lakoe geujak maén, jaroe bak pha lakoe inoe ureueng nyoe. Keu ngon boh. Nah, keu droeneuh bak lakoe, ayah, inoe gob kibang bahagia, ya, nyang seupôt. Droeneuh saho hana bah lôn. Teubayang lagèe ureueng jak maén nyan bahagia. Rupanya, ureueng jak maén nyan ikalon ucong droeneuh cit. Icukée peurumoh likot, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak tah rumoh hidup bahagia. Kalau lagèe kah, tiep ureueng bak kajak. Lheueh buet bandua hana bahagia. Kenapa? Tidak pandai mensyukuri nikmat yang Allah beri. Na deungoe peue hana? Na. Na deungoe peue hana? Na. Jeuet bèk sampai meubloh la tahareuem, udép bèk peuturot hawa nafsu. Meunyoe nafsu tapeuturot, han trok-trok maksud nyang tanyoe tukang. Ya, jadi ya. Ya. Cot bak u, pasti na bak u. Peuturot hawa nafsu. Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagèe tameubileung angka, sa dua lhèe peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kulét, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Dari leumboi sa, hawa leumboi dua. Kana péng 100, beuna 200. Kana moto Avanza, sang-sang mangat Reborn. Kana Honda Nmax, sang-sang hawa PCX. Kana HP iPhone 11s, hana paih beu 15 Pro Max. Kana peurumoh piju, sang-sang mangat peurumoh tumbon. Han sép-sép, han sép. Han sép-sép. Hati-hati. Ka, itu yang kedua. Molot yang kedua, bèk na ata hareuem. Nyang keulhèe bak molot, bèk na perbuatan hareuem. Tah perbuatan hareuem bak molot, bèk meninggalkan solat. Lalè bak preh jamé, lalè bagi hidangan bu, lalè pulan, lalè pulen. Ureueng inong lalè bak magun-magun, ka tinggai luhô ngon asa, itu ndak boleh. Tamolot cinta Muhammad, Nabi Muhammad memperjuangkan salat, neujak cok sembahyang langét ketujoh, tembus Sidratil Muntaha. Tanyoe uroe taagungkan Nabi nyang jak cok seumayang, malah tan taseumayang kon brat lom ulok-ulok ngon Rasulullah. Meunyoe meunan bèk kubah lé seumayang. Meuseu lôn boh cuntoh, cot bak u, na KK meuseu 500. 500 KK, lam saboh KK sidroe mantong tan seumayang. 500 droe ureueng tan seumayang lam gampông. Paki keuh uroe nyoe, saboh KK trok dua droe, ladôm ban saboh KK tan seumayang. Neupiké hana bahaya deungon seumayang, bahaya. Reuneuh pun neupeugah. Tanyoe pun tapeugah uroe nyoe. Kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco Islam, PKI atau komunis, mereka menghancurkan Islam. Wajar mereka menghancurkan Islam, mereka musuh kita, mereka lawan kita. Wajar mereka menghancurkan Islam. Tapi sangat tak wajar dikala yang menghancurkan Islam orang Islam itu sendiri. Siapa? Mereka yang meninggalkan salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat nyang agama, nyang seumbahyang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Icot bak u na ureueng seumayang peue hana? Na. Na. Na nyang keubah seumayang peue hana? Na. Ya? Nyan di rumoh bèk na lé aneuk nyang tan seumayang. Bèk na lé meulintèe nyang tan seumayang. Meunyoe na meulintèe hana seumayang, usé rumoh. Kupeurunoe cara usé meulintèe. Bèk iya keu meulintèe, mentang-mentang meulintèe ureueng kaya. Buka pintoe, u laôt tujoh jak lé. Neubeudôh suboh poh 5.15 neuseumayang suboh. Lheueh neuseumayang suboh, wirid-wirid kai teungoh 6 lewat 15. Neueu kama meulintèe, meulampu gohlom hu. Nyan cok pih ampoh sampôh abée laju. Beutôi-beutôi kama meulintèe. Ulèe pih ampoh mupèh-pèh kama. Neukheun sikrek. Oma broh pintoe kama nyoe that liki-liki. Nyan ibu lampu, ibu lampu. Lheueh ibu lampu neulom lam. Oh, lampu tok abu. Suiet tan bak mon. Cok pih ampoh puréh, sapu lidi, sampôh jeundela. Jeundela kama jih. Krek, krek, krek. Pun keu krek. Nyoe labah nyoe meuhai leukang jeundela kama-kama beutôi. Nyang meulintèe ulèe timang, beungoh keu lhèe ibungkôh bajèe lakèe idin. Teuh lakèe idin, pui bak urat mak neupeuidin, lôn nak duek keudéh bak keudè, lôn sewa keudè, lôn meukat-meukat idéh. Peue neukheun, alah hai aneuk meutuwah, oh, pakon teulat that lakèe idin. Ikèe phon kon trok kah ka glak ku. Meunan laju. Nyoe ka deuh di hana mangat meulintèe tokoh saban. Meulintèe ka jeuet keu bapak pulan, bapak pulan, bapak pulan. Seumayang. Nyoe inoe pih lucu lom nyoe. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ku peugah. Ladôm na ureueng, aneuk hôi keu ayah abi. Nak pigi sama abi tu, peue abi suboh tan malèe abi-abi laén. Abi beutaat, abi beuna seumayang, abi beuna ibadat. Nyoe abi. Abi raja selot, peue abi? Abi action. Na deungoe? Na. Oh. Ka, woe lam batat, panyang that, teupeh abi-abi laén lam gulong tu. Jamaah yang dimuliakan Allah, woe lam batat, mak ureueng syik lôn bèk keubah seumayang. Lôn nak tanyong bak ureueng inong nyan, nan seumayang mi. Siuroe simalam, padum boh watèe? Limong, 17 rakaat, salat zuhur jam 6. Ah, pokok luhur. Luhur empat rakaat. Rakaat. Asar empat rakaat. Empat tambah empat. Lapan. Allah buka syurga lapan. Amin. Amin. Maghrib lhèe, Isya peuet, lhèe tambah peuet. Allah tôp rakaat tujoh. Amin. Suboh dua. Rakaat pertama Allah peuampon dosa malam. Rakaat kedua Allah peuampon dosa u. Na hayeue seumayang peue hana? Na hebat seumayang peue hana? Tinggai bu. Oh. Yang kedua, makhluk paling hebat neupeujeuet lé Allah siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Sinegat-negat makhluk manusia, itulah manusia geupeugah lé Allah. Pat lagak manusia. manusia diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Oh takheun lagak manusia bèk seunang ilèe. Lagak tanyoe diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Rot kejadian kita elok, kita punya akal, kita punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal, rot diri kejadian. Kalau rot penilaian, mantong lagak awak jih ngon tanyoe. Bunoe lôn bôh contoh si L, inoe lôn bôh contoh si A. Soe si A? A? Anjing. Asèe mata anjing. Ireuneuh neupara asèe rumoh neubi keu eumpeuen asèe tuleueng. Ie asèe nyan tiep uroe lieh-lieh tuleueng. 5 buleuen neupeutimang asèe neubi tuleueng, kira-kira asèe nyan ipatéh peue han peurintah tanyoe? Patéh, meuseu soe nan asèe. Asèe saban soe nan? Hana nan. Meuseu nan Bob. Hai dak asèe, Bob. Huh. Idak aju. Bob, kejar. Iblih aju. Dan kau ke dia. Goblok. Kak, nyang lôn peugah neuteupeue, tuleueng neubi ipatéh lé asèe keudroe, asèe hana akai, ipatéh haba tanyoe, tuleueng tabi. Nyoe tanyoe malam nyoe putra nyang hana geubi lé Allah, dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuhelai benang pun. Hari ini kita punya pangkat, jabatan, kekuatan, kekuasaan, kita punya istri, punya suami, punya anak, punya rumah, punya fasilitas lampôh luwah, dumpeue geujok lé Allah. Pakon limong goe geuhôi lé Allah siuroe simalam, lagèe raga-raga hana geuh lingo. Mak na manok rumoh. Singoh beungoh neucok breuh saboh ragam, neucruk likot moh neuhôi manok. I Sabang, cara hôi manok kiban? Sama cit. Oh, Sabang memang tu seperti. Ijak manok? Ya. Na akai manok? Soe kheun na? Manok hana akai. Oh tahôi ijak, tacok ôn keurundong pageue tahôi kaméng. Ba! Ijak kaméng? Ijak. Padahai bèk dah beugah ijak si. Ijak u lampôh na makhluk Tuhan tukang kuh-kuh boh ubi. Soe nan? Mister Y alias bui. Tahok-hok bui nyan idong peue iplueng? Iplueng. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi i, manusia na akai, ulak akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Ureueng. Hana gak tulông deungoe, kaméng peue ureueng? Ureueng. Hana geubeudôh bak geuduek. Kaméng. Mata na deuh dalam masjid pakon han deuh. Geupinyueng na deuh deungoe azan pakon klo. Rupanya nyang buta kon mata, nyang klo kon geupinyueng, nyang buta mata até, nyang klong keusombongan. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, até ka meulabu dosa, maka tutup mata hati. Maka jamaah lôn, ureueng syik lôn, malam nyoe, mulai malam nyoe, bèk lé neukeubah seumayang. Bèk. Neuseumayang. Pakon rezeki na keunoe hana keudeh, na keudeh hana keunoe. Tôb nyoe mutang ideh, tôb ideh mutang inoe. Jawabannya, hilangnya berkat rezeki. Kenapa Allah hilangkan berkat rezeki? Jawabannya, karena kita jauh dengan Maha Pemberi rezeki. Dalam filosofi kitab, semakin dekatnya kita dengan Allah, semakin Allah dekat dengan kita. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Dikala hidup kita lam gaséh sayang Allah, hidup tenang dan bahagia. Nan deungoe? Ka, bak mulod bèk na perbuatan haram, tinggai seumbah. Bak mulod bèk na perbuatan haram, bèk madok-adok inong ngon agam. Biasa uroe mulod, mulod nyang model bagi bu, lagèe that tanyoe ideh. Ya, nyan tabagi. Lôn cinta Nabi Muhammad, lôn deungoe ureueng inong ureueng gampông pacot bak u na cinta keu Nabi Muhammad? Cinta. Dia ulu, indah. Teuka banyak hana keu meunan tu, hidup, hidup. Teuka Nabi Muhammad? Indah. Na cinta keu Nabi Muhammad? Cinta. Na pengen berjumpa Muhammad? Na senang jeuet keu umat Muhammad? Senang. Meunyoe peugah cinta keu Nabi, man ahabba syai'a zikruh. Simeurangkasoe, man ahabba syai'a kasura zikruh. Simeurangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Na. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet, siuroe simalam 1000 goe. Kalau. Ha, neutunyok beutôi masa. Oko kok jai. Kalau beuo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tabah teubiet su. Pakon meunan mak, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Nabi nyang paleng cinta keu umat Nabi Muhammad. Na nabi laén nyang sayang keu umat lagèe Nabi Muhammad? Hana. Lôn jameun di gampông mak kamoe di Pangwa. Nyan lheueh azan Maghrib na ureueng tuha geujak mat miet, geujak meuseulaweuet. Lôn teuingat buet-buet lôn. Ureueng tuha, ramah tuha keudroe geuh. Sallallahu wasallama. Na kheun basa Aceh, seutia that-that Nabi Muhammad. Aneuk ya cok umat dalam nuraka. Bèk lé, ureueng Sabang jeuet gata nyan. Aci kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad. Ha, inoe lôn irama laén, irama ureueng gampông droe. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka, di apui tutong mi hana neuingat Nabi Muhammad mi umat neumita. Seupôt irama, ya? Ramlan Yahya. Hai. Nabi Muhammad sayang keu umat, lôn bi bukti malam nyoe. Di kutika Nabi tanyoe keuneuk wafeuet, nyoe deungoe beugét, induk maulid. Di kutika Nabi keuneuk wafeuet, peue ayat nyang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan Allah, ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, kubah bak saboh teumpat, peperangan dihentikan. Nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat, lheueh treun ayat nyoe. Ubena para sahabat seunang dan geumbira. Pakon? Hana payah lé muprang, Islam sudah merdeka. Nyan lagèe cerita konflik Aceh di watèe teken perdamaian di Helsinki, MoU ngon RI, ubena ureueng Aceh mandum seunang. Pakon seunang? Aceh hana lé muprang. Na seunang na mak lheueh damé Aceh? Ci seuôt, soe mangat neuudép masa konflik ngon uroe nyoe? Uroe nyoe. Mangat uroe nyoe. Soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Masa konflik. Nyan nyang konflik nyang paleng parah lam thôn 2002, 2003. Darurat militer. Ya. Tim Raider itu lam gampông. Nyai teumunyok ngon ujong udé. Salah timang ngon tapak. Itanyoe lakoe droe neumak geujak u lampôh pok beungoh lagak hi. Teugua cok uroe boh idong singét. Jak beungoh woe cok uroe meumpok teuntara. Dari mana, Pak? Dari lampus. Di teuntara pikiran peue lampus, impus nyata jih. Kebun, Pak. Apa itu? Pisang, Pak. Dibuka umpang teuntara, wow, besar kali pisangnya. Oh, lakoe tanyoe pisangnya agak besar, kepalamunya lebih besar. Dipikir teuntara, ulèe teuntara, ulèe mu pisang maksudnya. Wah, beudôk boh idong sampai. Kata bang Daud. Ada ingat tempat sumudé. Ada nama sumudé. Dua macam sumudé, teuntara ngon awak gak. Teuntara M16 ni. Dibalah lé awak agam ngon AK-47. Dibalah lé awak cok bak u tisiau. Udeb ié beuneuh pasu man. Nyang keuneuk peugah cukôp phét udeb konflik. Begitu damé seunang ureueng a. Nyoe kheueh para sahabat seunang watèe geupeugah Nabi hentikan peperangan. Tapi na sidroe sahabat yang berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar neuklik neumo meulimpah raya. Suara tangisan Abu Bakar neuplueng neuwoe u rumoh. Watèe neuklik Abu Bakar trok u rumoh, deuh deungoe su Abu Bakar klik sampai keudeh bak sahabat-sahabat laén. Ubena sahabat nyang laén neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. Trok bak rumoh Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Lôn klik dua boh seubab. Nyang peurtama, Rasulullah neupeugah, hentikan peperangan, hana payah muprang lé. Meunyoe hana payah muprang lé, lôn khawatir, lôn takot akan timoh keulompok-keulompok laén nyang berkomentar teuntang Islam. Nyang keudua, Rasulullah neupeugah, ini ayat-ayat terakhir. Kalau memang itu ayat-ayat terakhir, sama dengan tugas Nabi sebagai Rasul telah selesai. Nabi akan wafat." Watèe geupeugah lé Abu Bakar Nabi akan wafat, barô mirah ubena muka sahabat, mereka semua menangis. Hana trép lheueh trép ayat nyan, Nabi tanyoe sakét. Sakét Nabi kon na dak teuéh lam tika éh. Nabi cuma sekedar demam atau meriang. Nyoe bèk salah beuh, sebab jameun na beredar info. Mi, Nabi nyang brat sakét, Nabi Ayub. Na teuingat droeneuh kiban neudeungoe-deungoe Nabi Ayub sakét, jadi keu droeneuh. Na meugah, sakét Nabi Ayub gata ipajoh asoe tinggai lidah ngon até. Na deungoe? Na. Ha, beukah. Kutanyong bak droeneuh, bèk Nabi Ayub, cong lôn nyoe. Maksud Teungku Rasulullah ikeue droe tinggai lidah ngon até nyoe ureueng. Lidah udah, nyoe ureueng. Nyoe ingat, Nabi itu bersifat al-a'radul basyariyah, bersifat sifat manusia biasa. Tapi ingat, hanjeuet na bak Nabi dan Rasul sesuatu nyang keujeuet rhot martabat Nabi. Meunyoe tapeugah Nabi Ayub pajoh asoe lé ulat, rhot marwah Nabi. Hanjeuet. Tersebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub sekedar gatai lam asoe iyup kulét. Kulét mantong lagèe sadeuh, cuma lam asoe gatai. Meunan cit Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cuma demam atau meriang. Teuma nyang brat meuhi leumoh Nabi. Bak suboh, uroe keuneuk wafeuet Nabi, 12 Rabiul Awal uroe Senin. Lheueh geuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom hadir keu masjid? Ada apa gerangan?" Neuplueng Bilal geujak bak rumoh Nabi rab-rab suboh. Hai ka tamong suboh. Watèe Bilal geubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teuéh leumoh. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn hana lôn teubiet lé, lôn leumoh that-that." Watèe geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét leumoh that-that, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watèe pingsan Abu Bakar karu lam masjid. Watèe karu nyan keuh deuh deungoe su bak geupunyueng Nabi, Nabi lam sakét geubeudôh. Nyang geumat Nabi oleh Ali dan Fadl untuk jak peuseulamat jamaah suboh. Lheueh Nabi jamaah suboh, neukheun bak sahabat, "Sahabat, lôn uroe nyoe akan wafeuet. Uroe nyoe Isnin 12 Rabiul Awal, lôn akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Hana trép bak nyan Nabi puwoe u rumoh. Trok Nabi u rumoh, Jibril neuduek blah uneuen, Izrail neuduek bak ulèe Nabi. Peue neukheun lé Jibril? "Muhammad, kenapa engkau menangis? Apakah dirimu masih mencintai dunia? Apakah dirimu tidak mau berpisah dengan dunia?" Geuseuôt lé Nabi geutanyoe, "Jibril, Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya, tapi ie mata lôn ro Jibril, ie mata meupisah ngon umat, paki umat lôn, paki umat lôn. Izrail neuduek bak ulée Muhammad, lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Nabi kita menjawab, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tapi paki umat lôn, paki umat lôn?" Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, ndak usah kau hiraukan umatmu. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Tersenyum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neudueklah Izrail bak ulée, peue neukheun, "Muhammad, tapeuidin lôn." Nyawöng Nabi geutarek rot ubon-ubon. Dari ujong gaki, geupeuék nyawöng bak mata gaki, mata gaki ék bak teuôt, teuôt ék bak keuieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat, teubiet su lam babah Nabi. "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn. Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka geupinah lé Allah." Dum ka geupinah, Nabi meurasakan sakét. Padahal Muhammad jaminan, Muhammad maksum terpelihara bak dosa. Dum nyang jaminan syurga merasakan sakit sakratul maut. Paki keuh geutanyoe malam nyoe, kita bukan ahli syurga, kita bukan ahli ibadah, kita bukan orang dekat dengan Allah, kita orang bermaksiat, tiap saat bergelimang dengan dosa. Apakah tidak merasakan sakit sakratul maut? Leubeh, leubeh, leubeh lom sakét. Maka Nabi neumeudoa. Padahai nyawöng droe Nabi ka bak pusat, mantong neumeudoa keu umat, "Ya Allah, neubi, neubi, ubena sakét sukrat maut nyang na bak umat lôn, neupeuduek bak lôn, bah lôn rasa sakét, bék rasa sakét lé umat lôn." Ini bukti Nabi cinta kepada kita, maka wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Toh lom, keulebihan meuseulaweuet. Lam Quran ubena ayat peurintah ibadah, mandum Allah peurintah. Allah peurintah seumayang, Allah peurintah puasa, Allah peurintah boh zakeuet, Allah peurintah jak haji. Lôn tanyong bak droeneuh mak, nyang peurintah seumayang Allah. Allah na geuseumayang? Hana. Allah hana puasa, Allah hana boh zakeuet, Allah hana jak haji. Allah na geumeuseulaweuet? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad, tanda hebat dan mulia Nabi Muhammad. Dum na hebat Nabi Muhammad, Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi Adam. Nabi Adam durhaka ngon Allah lam syurga, pajoh boh khuldi. Nabi Adam geupeutrön u donya, geusujud Nabi Adam ratusan tahun. Meureutoh thon Nabi Adam geusujud, meureutoh thon Nabi Adam geuklik, geuistighfar, tapi dosa Nabi Adam hana geutueng lé Allah. Lôn nak tanyong ureueng inong nyang na yup tenda sampoe trok timu khususnya. Na neujak beuet? Na neujak beuet? Na. Beutôi. Beutôi. Istighfar Nabi Adam kiban? Allahumma laka sum. Hanjeuet mak istighfar Nabi Adam? Lôn tanyong leubeh dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan, Mak? Oh. Ha, ni beureuki. Istighfar Nabi Adam kiban? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan jeuet neuh. Oh. Nyan peureuseh gurée kan. Lagée taba linto barô bak kawakée. Fatihah. Keu kawakée pat tinggai, cét bau. Na jak beuet, alhamdulillah. Na seumayang? Insya Allah. Nyoe ka kèe tanyong, aci kheun doa iftitah. Baru dulu lain baru. Iftitah. Entong dah dengar. Iban. Rabbighfirli warhamni wajburni. Udah ke, hai, Pak Wakil, jadi ke betul deh. Allahu akbar kabira. Oh, walhamdulillah katsira. Sampai habis dia. Oh. Ini ke contohnya katanya orang pernah dalam enam bulan. Bukan. Dub nan trép Adam beristighfar, dosa Adam hana geutueng lé Allah. Pajan Adam geupeuampôn lé Allah setelah Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad. Nyoe jeuet keu dalil bagi mereka-mereka yang mengharamkan kita doa tawasul. Ada orang di Aceh mengharamkan kita doa tawasul, misalnya, "Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat Abu di Kuta, beureukat Abu Waila, beureukat Abuya Muda Wali, neubi keuturonan keu lôn." Nyan han jeuet, dosa nyan. Nyang dosa teulakèe bak Abuya, desya. Teulakèe bak Allah ka sadeue droe bak Abuya, padahai desya. Nabi Muhammad geusandarkan droe Nabi Adam. "Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn ngon hak Muhammad. Ngieng bah tadi teukeujot keu Allah. Geukheun lé Allah, "Eh Adam, pat katuri Muhammad ka lôn kupeujeuet pih. Kah Nabi phôn, Muhammad Nabi akhé, pat kateupeue na Muhammad?" Ya Allah, begitu neupeugét lôn, "Lamma khalaqtani," watèe neupeujeuet lôn, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken meusapat deungon nama droeneuh. Neukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad." Na hayeue Nabi Muhammad? Hayeue. Na hebat? Hebat. Tanyoe na seunang jeuet keu umat Muhammad? Na pakat meuseulaweuet malam nyoe? Siap. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Na mangat? Mangat. Nyan lagèe nyan lé uroe babah. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong, oh, cukak lôn adoe. Tanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi, ureueng inong hanjeuet udeb. Ikueh uruek itanong udeb-udeb. Pajan mulia ureueng inong lheueh lahé Nabi Muhammad. Nabi geupeurjuangkan harkat martabat perempuan, engkau mulia, engkau hebat beureukat Nabi Muhammad. Maka dubna mulia ureueng inong, ureueng inong tamsil emas intan permata. Na meuyuem méuh mi? Na peunah neujak u pasai, neukalon ureueng meukat méuh sapat ngon bawang? Méuh lam mari, méuh lam toko, méuh meugunci lom, kenapa? Emas barang berharga. Nyang diobral bak jalan, boh trueng, boh tomat, boh reuteuek, bawang, capli masak, capli putéh, capli piet. Isipreuk bak jalan pakon barang murahan. Meunyoe meunan, nyang ka meusipreuk-sipreuk nyan ata murah. Nyang göt-göt geutôk-tôk hana deuh-deuh. Nyan meunyoe ka model teuroe bak TikTok, sikok bagi duo, sikok bagi duo, ha, nyan bawang pre. Hebat perempuan berkat Nabi Muhammad, maka perbanyakkan selawat. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong, beungoh ya sambil rhot broh ikeue rumoh. Salatullah, salamullah ala Taha. Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sambil dan rah pingan, cok gaboh rah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Mangat keudeh. Sambil dan rah berdua. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Tinggai beuo. Bèk lé ngon lagu, boh lagu keudeh. Nyoe neukalon nyang muda lagu muda, nyang tuha lagu tuha. Nyang muda-muda peue lagu lagèe nyoe. Kupandang-pandang adek dari seberang, rupanya cantik, manis juga menawan. Nyang muda, nyang tuha-tuha, lagu tuha. Lakoe ka almarhum. Ka foto lakoe peulamin jameun. Ideh dalam grup sidroe lagu deh. Di mana pun ada bayanganmu, lam grup pun ada bayanganmu, di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Rahman. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Dan deungoe. Iya, dicoba. Lôn bi uroe nyoe malam nyoe kan. Bèk tapeugah ijazah, bèk ijazah. Saboh amalan nak geujok maksud lé Allah. Cat bau. Cit beurangkasoe nyang baca selawat nariyah tiep suboh 40 goe seulama 44 suboh. Insya Allah, Allah kabulkan hajat. Umi jeuet seulaweuet nariyah? Hah? Allahumma salli salatan. Oh, ureueng malém-malém mandum. Ka jeuet bèk habéh panyang sama jadi habéh. Nyan lheueh suboh baca seulaweuet nyan, insya Allah, Allah kabulkan hajat. Lheueh seumayang baca seulaweuet 10 goe, limong boh watèe 500, tamah 20 goe, limong boh watèe jeuet 1000. 20 goe seulaweuet lheueh seumayang, limong watèe, abéh watèe 7 menit sagai. Bloe tasbih digital syok ayue jaroe. Kheun até nyoe keuneuk kheun 1000 goe uroe nyoe. Bèk ngieng-ngieng, lheueh cigon beungoh sigoe, seupok ngieng sigoe. Pan eu mangga. Aduh, peugah haba. Bak cok nyan ka lé meunyoe. Peugah haba padum ga. Perbanyakkan selawat. Nan deungoe Umi? Nah. Ureueng inong hebat berkat Nabi Muhammad. Jeulamé-jeulamé meuhai berkat Rasulullah. Rasulullah. Cok bak u padum pasaran lagèe nyoe. Apa keuchik ka? Padum keuchik? 15. 15. Maté awak kem capek. Terima kasih. Mak, beutôi lah, 7,5 yu. Idan ni kadang beutôi-beutôi nangka. Tidak periksa tujoh manyam uroe nyoe, tadi ngon 20 manyam nyan. Si manyam 8 juta, 10 manyam 80 juta, 15 manyam 120 juta. Han maté dah mencapai. Maté. Angka jeuet ho ka aneuk muda, i kamoe mah hana masalah meuh nyan. Peue 15, 20 mubah, nyang penting barang cocok. Aneuk muda galak-galak kawin deungon aneuk. Nyang galak kawin, tamah lom. Nabi geupeurunoe tanyoe mita dara barô, deungoe keunoe, bèk tapike asai ka ureueng inong mandum jeuet keu inong. Hana mandum ureueng inong jeuet keu inong, nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong peuet peukara. Peurtama, mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bèk tuwoe teupeue. Na acara Pekan Budaya i Kota Sabang, teubiet malam jak ngon awak inong. Kheun bak awak inong, "Dek, kah ka beulanja aju lôn lam keudè kupi dek ah." I ureueng agam lé geujép kupi lam glah, gak woe ju rumoh. Trok rumoh tok pintoe. "Assalamualaikum, ho teuh mai?" Ibuka pintoe lé aneuk, "Ho mak keuh?" "Yeh, mak kah ngon ayah?" "Ya Allah, tinggai mak di kota." Pakon tinggai, efek warna hana jeulaih. Maka pertama beulagak, cantik itu relatif. Asai lagak bak mata droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Walau bak gob gai hi moto meu nyan hana masalah. Nyang keujeuet pertama aneuk muda, ho ka aneuk muda, mita dara barô yoh gohlom ka mita aneuk gob lagak, lhôh droe dah beukaca. Cingin droe peuhi. Meunyoe ulèe geuh ulèe moto LR tu mupok, mita awak inong geuh leubeh-leubeh geuh. Nyoe droe lagèe lhèe teumeupeue hawa keu bus pelangi hai cé bigong. Maladom na goe cit teungku, taeu lakoe koncu. Taeu peurumoh goe lagak, nyan jareueng. Biasa-biasa, kadang-kadang keu teungku lagèe nyan. Taeu ucong umi, masya Allah, taeu ucong abi lagèe aspal goreng hi. Bonus. Yang kedua, mita awak inong bimaliha nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukawen lam ti. Nyang keulhèe binasabiha, kalon keuturonan pakriban. Kiban yah jih, kiban mak jih, kiban akhlak mak ngon yah jih. Na surah saboh teuk nyang keudua nasabiha meunyangkot ngon wulud, aneuk. Mita peurumoh nyang le bibit keuturonan. Meunyoe jih ramé lam keuluwarga, bak adat tanyoe le aneuk, tanyong, gata aneuk keupadum, lôn bang aneuk keuphon, na adoe keuh, hana abang sidroe kutok. Kheun meunyoe sidroe tok ka jinoe noe ilèe. Teuntèe habéh Prabowo telepon lom. Tanyong sidroe teuk awak cot bak u. Dek aneuk keupadum, lôn bang aneuk keulimong, na adoe keuh, alhamdulillah bang 15 treuk likot lôn. Nyan meukawen bak adat tanyoe le aneuk, Nabi geupeugah, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dubna lom, beubèk itumé kreueh ôn punyueng. Nyoe abu-abu keuchik lôn neuuseuha, neuuseuha. Beuna meudua boh sapo treuk. Hai, neubeudôh lé neuseuk nyang keunan beutrok. Nyang peunteng lumboi peue saboh treuk, diniha, mita peurumoh nyang paham agama. Hana arti lagak mi agama bangai. Hana arti lagak meunyoe hana arti le harta, hana arti lagak keuturonan. Meunyoe hana muphom agama, maka mita peurumoh nyang paham agama. Keupeue jeulamé 20 manyam peurumoh meugom bangai. Tahôi ukeue iplueng dapu. Tiyurah pingan itugom bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu. Tiyue jroh boh iték mata sapi, teumasak mata keureubeau. Bèk meunan. Lagèe jeuet Nabi geupeugah mita peurumoh nyang paham agama. Adak Rhoma Irama ka na ikheun-kheun mak. Aléh ngon Rika Rahim, aléh ngon Rita Sugiarto, ka tuwoe lôn. Hai watèe nyan na lôn, watèe nyan ka tuwoe lôn. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Cintailah pasanganmu karena agama, akhlak, dan budi pekerti. Insya Allah, cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Dikala engkau mencintai pasanganmu karena fasilitasnya, karena materinya, insya Allah hilang itu semua, hilang pula rasa cinta. Wah, masalah. Berselawat kepada Nabi Muhammad. Selanjutnya, tanyoe tameulot malam nyoe cinta keu Nabi. Perlu kita garis bawahi, cinta Nabi bukan sekedar khanduri maulud. Kaimana juga? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak diri Muhammad uswah yang hasanah, contoh yang baik untuk dapat kita contoh agar kita implementasikan dalam kehidupan siuroe-uroe. Ya, jadikan Muhammad contoh akhlak untuk taba lam udép. Malam nyoe lôn peugah saboh dua akhlak Nabi paling mulia. Lheueh lahé Nabi han jeuet lé zalimi binatang. Jangankan manusia, binatang han jeuet tazalimi. Bak saboh uroe na sidroe sahabat, meunyoe surah tanyoe geupuwoe eungkot. Geujok eungkot bak peurumoh geuh. Aléh putra lalée peurumoh sahabat, eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum, uroe keupeuet maté miong. Beudôh sahabat jak bak Rasul. "Ya Rasul, Peurumoh lôn beungéh keu Mi Ong, geukurong Mi Ong lhèe uroe lhèe malam pakriban? Kheun Nabi, peurumoh gata asoe nuraka. Ya Rasul, peurumoh lôn na di ibadah. Peurumoh lôn na seumayang, na puasa. Walau na di ibadah peurumoh gata, teutap asoe nuraka karena menzalimi binatang. Keusimpulan, bèk lé meu-ék lanya binatang. Bèk na kaméng, poh kaméng, na leumo, poh leumo. Hana salah awaknyan, nyang salah po awaknyan. Soe po? Ureueng. Nyang keujeuet tanyoe lam gampông ka salah uroe nyoe. Watèe ka treb-treb lam salah, salah dianggap beutôi. Uroe nyoe asai na pula tanaman kajak pageue lampôh. Kaméng lheueh lampôh pageue. Kon le abéh péng tapageue lampôh ngon taikat kaméng. Nyang wajéb ikat kaméng leumo, hana wajéb pageue lampôh. Itanyong balek, leumo peuleueh, pageue lampôh. Ai, watèe kaméng ipajoh padé, ipajoh capli, ipajoh tanaman. Lôn tanyong, kaméng nyang jak bak tanaman, peue tanaman nyang jak bak kaméng? Kaméng jak tanaman. Kaméng nyang jak bak tanah, meunyoe kaméng nyang jak bak tanaman, nyang geuyue ikat, nyang jak-jak peue nyang dang keudroe? Oh, wajéb ikat binatang, hana wajéb pageue lampôh. Bèk menzalimi binatang. Tanyoe na Mi Ong rumoh, ngon Mi Ong paki rumoh. Ikheun lé Mi Ong ka plueng ka trok woe. Ai kuah plueng ikèe barô kuah mi geujruk bateueng. Bèk meunan kat, bèk lanya binatang. Lagèe gampông-gampông lôn kalon idéh. Meusém tikoh lam blang nyan geucok tikoh lam cintra geupasoe. Lheueh geupasoe cintra, meukeuseunom nyang ié. Man tika ka hanjeuet, tikoh ka hanjeuet meunangoe. Troh lam ié peusu. Geukheun lomba reunang, lomba reunang, peue reunang ma geuh. Dedeng. Alèh nyan dalam cok sipot, pasoe lam keureutah, cut sipot, peuduek bak ulèe ateueng blang. Neudeungoe su sipot iklik. Krik, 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 krik. Nan teupeue kheun na, "Mak neucok ku, mak neucok ku." Isok lé mak, "Lôn gèt kah cit." Mak ibak jalan geupèh lé po blang. Ya aneuk lam keureutah geuboh. Binatang jeuet peugah haba. Nyang teupeue binatang peugah haba soe ka? Kaméng, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu dikheun kaméng, kaméng sidroe. Nabi iték, lôn toh iték, apa? Phôi kheun iték agam. Leudoi musoh iték inong, berorop, berorop, berorop. Nyan meunyoe ka berorop, kayu geurupoh bandua. Hati-hati. Ikheun kaméng agam, "Bak, bak." Kheun kaméng inong, "Bèk." Ibok inong, "Bèk." Bok, bèk, bèk. Makin bèk, makin ibok jih. Hati-hati nyan. Keujeuet nyang teupeue bahasa binatang Nabi Sulaiman. Keujeuet bèk ék lanya binatang, nan deungoe peue hana. Nah. Ka. Kemudian lom, hanjeuet menzalimi sesama. Bèk putôh silaturahmi. Lahir Muhammad mempersatukan umat. Jahiliyah pecah belah, jahiliyah meukabilah-kabilah, jahiliyah meukelompok-kelompok, jahiliyah meufirkah-firkah. Nabi geudakwah, mampu Nabi mempersatukan mereka. Kapan dia berangkat? Nabi mampu berdakwah mempersatukan mereka. Iktibar nyang tacok lé gampông Cot Ba'u apa? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Ureueng gampông Cot Ba'u na paké-paké? Nah, langsung ganggu na. Meunyoe paké na dawa meukab-kab meuyeuh-yeuh ka biasa. Paké ureueng nyang pertama gara-gara harta. Adoe ngon aduen meureuga bosoh bak peurae lampôh. Rayeuk keu abang, ubeut keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeut keu abang. Iteubiet su bak abang, meunyoe lagèe nyan kah adék, kah kon adék lôn, ikheun lé adék droeneuh pih kon abang lôn. Palak abang ka tak tanda adék beuh maté kah hana kuwoe maté lôn bèk kajak. Ikheun lé adék, lôn gét droeneuh cit, maté lôn, han kujak bak droen, maté droen, bèk neujak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Ini peugah kon nyan maté, nah, han kujak lôn ka buet, maté lôn han kujak bak droen. Pakai ngon harta. Rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara beulanja. Ka jeuet ho na ayah lôn, uroe nyoe péng payah beuna bacut treuk. Karena awak inong tanyoe kana syara sidroe treuk, JNT. Nyan awak Shopee JNT jak u rumoh siuroe lhèe goe paket lhèe goe jih. Pui bloe Pepsodent. Pepsodent nak mi bloe bak keudè kak ni kaya kakak ni. Nyang ban ka jeuet reuloh nyoe lôn peugah bak droeneuh bacut treuk ureueng inong. Adak hana-hana péng lakoe, lakoe nyan. Ya. Lakoe. Neupatéh syeuruga bak lakoe? Beutôi. Hi ragu sagoe. Na ureueng inong deh bak tanyoe cut. Putra ureueng inong deh. Geutunyok jaroe, kusyukur. Neupeugah syeuruga bak lakoe, han patéh. Pakon mi peugah na, mungken syeuruga bak lakoe, teuta eu lakoe rata-rata meuhi nuraka, beutôi peugah. Lôn seuôt lôn, soe brat meuhi nuraka lakoe tanyoe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Na hi nuraka Fir'aun. Si kayèe nuraka Fir'aun nyan. Lôn teuingat saboh uroe Iblih ikheun bak Fir'aun. Pakon teuingat Teungku Syukur na lôn watèe nyan. Peue ikheun lé Iblih, "Un, na lôn Iblih, paléh kah Un." Peujeuet keu lôn paléh, paléh-paléh kèe Iblih, kuakui Allah Tuhan, tapi paléh kah han kuakui Allah Tuhan, memang kah paléh, kapeugah droe keu Tuhan lôn. Iblih diakui, dihormat paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu mencari ridha bangunnya hingga Asiah jadi bidadari syurga. Nah, ilèe, lakoe tanyoe icot bak u kon Fir'aun. Man hi goe deukuk aneuk keumuen ni. Mita ridha lakoe, na deungoe peue hana? Hai, na pengen rumoh tangga adem tentram? Na. Na pengen samawa sabe? Na. Na pengen? Pengen. Bit. Bit. Deungoe keunoe. Yang pertama, ureueng agam, deungoe keunoe. Ureueng agam watèe ureueng inong meupèp-pèp bèk peureumeun, nyan ka kodrat droe. Ureueng inong sibuleuen sigoe na trok ata ilhab sigoe. Beutôi, nyan trok ilhab nyan tanyong bak uek pineung seuôt. Ka, watèe ureueng inong pèp-pèp cok honda teubiet ureueng inong, nyan ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Watèe ka geubaca rukon khutubah bak ulèe peurata hana meujaga nyan. Kada peugah jameun hana galak, kata tau. Nang pun ni cocok dah, galak tan aneuk na aju-aju. Ka saboh. Yang kedua, ureueng inong teuilhab lakoe, bèk ilhab droeneuh. Walaupun keudeh beutôi salah lakoe meunang droeneuh, tapi seungab. Mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Yang kedua, ureueng inong bèk lé teumanyong. Pan woe? Bak simpang. Bak soe? Bak keudè Sidin. Sidin jauh. Aneuk barang meuli. Barang meuli teuh. Ah, cuco Abu Amae. Abu Amae teuh, Abu Amae mak kah. Apa ke? Saya kira hana teumé, hana karu. Meuseu geuwoe lakoe poh 2 malam. Nyang ka jeuet ureueng inong beutawaduk, meureundah diri. Hak geuwoe lakoe poh 2. Assalamualaikum, phon leumbut. Hana seuôt. Phon leumbut, assalamualaikum. Hana kali-kali. Oi, ma sinong, buka pintoe. Nyang bita kali geupeuet. Puap. Teuleueb pintoe. Watèe pintoe teuleueb, nyan peurumoh hana payah peugoe, teugleng keudroe ukeue. Keubeurok, "Ya Allah, ayah. Keupeue ayah trong pintoe?" Keu lakoe keupeue trong pintoe, kah keu. Ikak blah deh jaga, ikak jaga. Nyan teuh meunan bèk peugah karu, mundui atra likot. Meunyoe neupeugah karu, abéh. Kalon salah, droe salah. Ci neupreh, pasti buka. Keu lakoe, aji buka, pasti han droe. Salah kah han buka, salah droe han neupreh. Salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Jeuet keu poh lé. Palak lakoe iba PJ keuchik. Tok-tok pintoe, poh 3 malam. "Assalamualaikum, Bang Keuchik." Bang Keuchik baru berubah ruang. Ujung poh 3 teukeujot Bang Keuchik preuk. Ingat Bang Keuchik poh 3, pandai caleg nyang itak péng nyoe hana. Hai meuseua. Geubuka pintoe Bang Keuchik, "Ya Allah, awak gata goe dua, peue na pakat?" "Meunoe Bang Keuchik, lôn jak bak droeneuh demi lôn peumulia droeneuh." Peumulia Bang Keuchik poh 3 malam. Di Bang Keuchik na aktivitas droe di rumoh poh 3 malam. Geupeugah surat baroe masuk lôn, surat baroe lam dua. Keu Bang Keuchik peutamong, duek lakoe blah noe, peurumoh lakoe na pakat. Meunoe Bang Keuchik, tanyoe lôn woe poh 2 hana buka pintoe, putroe maju. Pakon hana geubuka, kon hana geubuka, hana geupreh. Kon meusi hana buka, kon meusi hana geupreh, hana buka, hana geupreh, hana buka, hana geupreh. Meusi ulèe singoh tho. Palak meusi pintoe keudeh. Bandua teubiet kejar mamak sana. Bahasa Aceh ni keudroe laju. Karena gata bahasa Aceh, bahasa Indonesia hana gata. Di Sabang. Kejar mamak sana. Nya, ma meunyo meunoe na teulangkah. Pakon buka pintoe? Ya Allah, Ayah. Mamak minta maaf, janji deh, nggak lagi ngulangin kau. Mamak capek. Entah kau rasa dah apalah, pokoknya capek Mama. Papa minta maaf ya. Mama bikin teh hangat mau nggak? Teh hangat, pukul 2 malam. Don jak yue dapur buat iteh lakong pikiran ni. Gak cik akai wai nang. Di coba u. Lheueh buet itrom pintoe keudroe, ipasang bak sot keudroe. Droe ka trok neuba iteh ka bangai, ka ginggi lah ka, ginggi, ginggi na. Lheueh buet keu lagu krek keu seunang peurumoh. Oh, sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu. Terima kasih. Kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Bayangkan, poh 3 malam jiwa ngon raga. Pinah raga meusapat jiwa. Watèe meusapat jiwa, thon ukeue lahé jiwa. Ha. Bukannya ka poh 12 bahasa dah beutôi lé dakwah. Bukan laén deungoe mantong. Meunyo meunan umi mita ridha neutem mita. Lôn bi ileumèe lhèe boh neutem peubuet. Meunyo neutem lhèe boh nyoe suamimu ndak berpaling ke lain hati bi. Lôn keuneuk bunda di rumoh. Bunda, lôn ureueng jak. Na ya keuh? Bukan mat. Kah na ya lhèe macam nyoe. Peubuet lhèe macam nyoe, barangkaho kujak sabe kutelepon kah ya keuh. Yang pertama, tukang istri mempercantik diri buat suami secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Peulagak droe keu lakoe. Lakoe, sot dulu. Na seunang peurumoh lagak? Beuraya tu na seunang peurumoh lagak? Ah, meunyo peureulèe lagak, jok pèng budak-budak. Lagak peureulèe budak kriet. Beulagak peurumoh, ayah mi. Kamoe lakoe nyoe capek le lah. Woe keureuja, woe lampôh, woe laôt, woe kantô, teumeue droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe teumeue bak hék, teudeuh droe hék-hék laén troh. Lakoe jeuet yumoh nyoe. Terima kasih. Ingat lakoe, paneng kong bak tanyoe. Oh, keumong lagèe sarmi meuté kompor. Bak jih peuet-peuet lagèe kap dia se anco le. Cit lagak droe hai. Bèk lagak that nyoe dum malam nyoe lagak ka jeuet. Kon ka hi ureueng nyoe. Ya. Hak woe lakoe buka lagak com jaroe. Muah com. Pasti geutanyong sabab baroe kon pih hantom. Geutanyong, "Oh, rencana?" "Hana, Ayah." "Man tumben mamak lagak that?" "Hana, mamak preh, Ayah." Tapi lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibu dah seumangat kamoe agam lagèe kuku bima, pakai bak iték ijo tamah pineung nyan. Sibak agam. Boleh. Nyang keudua, ureueng inong nyoe beucarông magun. Kamoe lakoe sigoe-goe hana péng, bèk anak bloe eungkôt, kuah ibungkôh-bungkôh 5.000 tan péng. Hak meu kamoe ho teuma ai, paki lé lôn hana péng. Paki lé lôn hana péng ngon bloe eungkôt, seuôt. Ayah bèk gabuek. Nyang peunteng ayah ka trok woe. Ilôn ôk neutem woe droe dan kok seunang até lôn, walaupun tan sempurna. Pakon ka peugah meunan? Lakoe ka ita, ka 5 malam hana woe-woe. Ureueng mantong cit teuh woe. Mantong uroe hana kuah, ayah teunang, mamak dah masak. Peukuah pucôk keurundong bageue dipeuleumah. Geukheun lakoe mah sakét pruet teuh ayah kaméng bak-bak hana sakét. Ka, nyang keudua. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja ngon suami. Nyang neupeugah lé Ucup nyoe lé Abi maklum. Ya, peue peugah? Ureueng gampông Coba U beusyukur, mandum manja ngon lakoe, bah. Oke, mode. Paleng-paleng manja buleuen phon meukawen nyan nyoe. Meunyoe buleuen phon pajoh pulang kama, hidang pakai prasmanan, lakoe hana iwoe telepon. Assalamualaikum abang, abang pat? Bagi dek, abang woe jujur. Adek kok dek. Woi adek preh abang pajoh ngon abang. Nyan meunyoe ban-ban meuka. Meukawen. Ban-ban meuka. Nyan meunyoe retak-retak duek nyan, soe keuneuk preh lom. Nyan beutelepon dek preh abang, ada preh-preh dua nyan. Ban meukawen keu muloh panggang keu malaikat, abang hati-hati, adek yo. Abang pajoh keu muloh tuleueng, tak abang hu. Kan hu, hu. Nah, aneuk boleh apa? Oi, boleh hu, hu, ke mana? Bèk meunan, beumanja deungon suami nan deungon umi. Pakon lakoe tanyoe lalè that angkat dah curung bada. Ikak padah manja geutak muka minyeuk-minyeuk. Eh, Bang Din, bacut padah. Astagfirullah. Rubah Bang Din. Ka beumanja ngon suami. Na deungoe mana? Oh, na deungoe mana? Nyan resep lé kubi deungon nolah di rumoh. Droeneuh pih meunyoe ngon lakoe gob, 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 gob haba. Si leupah kantô Pak Fauzi. Assalamualaikum, Pak. Insya Allah, Pak, bentar lagi pergi kantor, Pak. Ya, meunyoe lakoe gob, leupah lakoe roh. Beuna. Ateueh buah. Nyan bloe pimpus. Masya Allah. Pimpus bloe, eungkôt bloe, gulée bloe. Ya, buang, buang, buang. Gata yue tu, meunan tiap ayo, nyang inong gob, takut-takut demi, inong droe. Kapreh dah sibuk mantong kah rumoh. Tapi ka lakoe inoe cam ulah koi langét ni. Lakoe cam ungkap pendatang. Wah, betul. Jamaah nyang dimuliakan, beumanja ngon suami bék paké gara-gara hana beulanja. Ka paké lom ureueng keudua. Pertama harta, kedua jabatan. Piléh pemimpin, lakée meuah nyoe PJ. Kalau piléh keuchik tu kan? Ah, preh tu. Tiga piléh keuchik, tiga meuyeuh lam gampông. Tiga piléh bupati, tiga ang-ing, tiga piléh wali kota, tiga syekh syok. Pakai mualai peusan fongkor je, bék syekh syok. Nyoe lôn peuingat ikeue mata piléh keuchik. Hana rayeuk peukara piléh keuchik. Nyang rayeuk masalah putra. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Lôn aneuk miet bagi ureueng droen, tapi lôn peuingat malam nyoe, ilmu berpolitik. Kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak lam menentukan siapa pilihan hati. Pesan lôn, meupolitiklah lam bijak tanpa menginjak. Politik merangkul tanpa memukul. Politik harus bijaksana. Berpolitiklah lagée tamsé ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudée droe, bék peubrok barang lam keudée gob. Peugah aju barang droe lagak, syarat bék peubrok barang blah deh. Tanyoe politik nyoe, itanyoe lagée tanyoe, igob lagée gob. Itanyoe jeuet lagée tanyoe, igob pih jeuet lagée gob. Punca karu cit gara-gara gob hana idong bak tanyoe. Itanyoe jeuet keu tadong blah droe, igob pih jeuet cit idong blah droe. Bék paké-paké, na deungoe? Dan meunyoe peureulée seulamat lom, na peusan bak lôn saboh. Ya, nyoe iéleumé tuha nyang geubi keu lôn lé almarhum Supir Abu Tumi nyang meuninggai baroesa nujoh baroe lé Teungku Aceh. Peue kheun bak lôn, syukur na lôn ku abang. Dicoba u. Meunyoe peureulée seulamat gata lam bidang politik, lôn bi iéleumé bacut putra iéleumé ku abang. Nyang ka gaséh bék meuri, nyang ka beunci bék ka peunyata. Toh nyang tadukung bak jiteupeue lé gob, nyang tadukung pih bak jiteupeue. Insya Allah aman. Dum ho netral, nyan meunan udeb. Insya Allah, bék paké-paké. Nyoe trok ai keuchik paké, di pak keuchik, keuchik geuék geubagi péng seutoh. Ha, ék, ék, ék. Na keuchik sagoe jih. Trok watôh sapo bagi péng keuchik. Bak u bék trok ilhab keunan. Bak demi pangkat jabatan gaji 2 juta deungon abéh péng 20 juta, 30 juta, keuchik. Urusan tak belum neraka. Ingat pesan lôn, beugleh-gleh. Nyan meunyoe pih cit bagi-bagi péng, nyang bagi PKI, nyang cok PKI. Kulang dua go, nyang bagi PKI, nyang cok pih PKI. Titik, hana keumah. Han seunang, meurumpok tak ada. Sabar. Ilôn lhèe lôn jak, lôn supir ustaz. Na jana preh, preh aju. Lhèe kujak, budé lhèe krek kubah, lhèe buah. Krek-krek budé dua aneuk-aneuk, na jana preh. Bukai lé, amé bungéh ni keu. Bék paké-paké. Hana rayeuk mas nyang ya tanyoe, han tamong syurga gara-gara putôh tali persaudara. Walau tiga taibadat, walau tajak haji tiep thon, tajak umrah tiep buleuen, arai teubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga. Ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah. Wa ba'da. Nyang keulhèe, paké ureueng faktor wanita. Bak meurupah inong, inong nyang selingkuh, palak tanyoe yak poh gob, ka maté gob. Bak gara-gara inong, tapiléh peurumoh tuwoe keu keuma teuh. Bak demi cinta that keu peurumoh tadeungoe bak keu ureueng syiek teubeungéh. Nyoe bèk. Nyoe lôn peuingat malam nyoe bak cukak-cukak lôn. Umi, Umi, sikalon ucok lakoe siat. Baga. Dia ni kan lakoe pun raduh mata na. Cit bayang. Ék na lakoe nyan meunyo hana ma jih. Han seuôt lagèe kupèh ngon mim droe. Meunyo ka rhot keu mak tuan diseungap keudeh. Eh, Lakoe droeneuh uroe nyoe polisi, lakoe droeneuh jeuet keu teungku, pimpinan dayah, keu teuntra, kapolsek, keupala dinas, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Nyang olah lakoe droen jeuet keu nyoe keu jéh, buet droeneuh, peue buet mak geuh? Mak ngon yah kan? Watée berhasil, yang mendampingi dia siapa? Mak ngon yah peue droeneuh? Malée bacut. Malée bacut. Hebat dia berkat maknya, hebat dia berkat perjuangan orang tuanya. Geupeusikula, sukses. Beuingat, ingat ayah. Na neuwoe bak mak ayah. Peue seuôt? Paki lé hana péng ngon tawoe. Andai kata na péng bak droeneuh neukheun ayah. Na lôn keubah-keubah péng pat jak. Teuh saweue mak droen siat. Nyan peurumoh meuakhlak. Mak meugang ayah, mak meugang singoh, neukirém beulanja bacut keudeh keu mak, hana péng, lôn nyoe péng na 500, tabloe sie droen singoh pun hana peue ayah. Ayah kirém keu mak lé péng nyan. Bloe sie inoe na péng bak lôn. Nyan peurumoh meuakhlak. Dai tanyoe agam di bumoe agam bacut. Bumoe agam bacut. Bèk kami ong. Peugah bak awak inong, beukreueh bacut. Oh, lôn teungku hana galak, hana galak karu-karu. Mukleh, mukleh, mukleh. Nyang teuh hak mak, nyang teuh hak peurumoh. Dan ureueng inong hana hak neujak tham lakoe jok péng keu mak. Lôn peugah lôn nyoe, ureueng agam na hak jok nafkah keu mak geuh. Peue huköm nafkah keu mak? Wajéb lagèe wajéb keu droen. Tapi keu mak na batas. Pajan wajéb keu mak? Watèe mak gasien. Meunyoe mak kaya hana wajéb nafkah bak aneuk. Meunyoe keu peurumoh wajéb nafkah bak lakoe, baik peurumoh kaya atawa gasien. Nyang beujeulaih surah. Ya, hati-hati. Na deungoe peue hana? Na. Bèk tham-tham, na deungoe mi? Hai, na deungoe. Ayah, lôn peugah bak droe. Mak, lôn dua. Dalam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Dek bin Ibrahim Bismit, na saboh hadis, "Aba'uka salasatun." Orang tua kita itu tiga. Yang pertama, "Abukal ladzi waladaka." Orang tua kita yang melahirkan kita. Yang kedua, "Walladzi zawwajaka ibnatahu." Yang mengawini anaknya kepada kita, mertua. Yang keulhèe, "Walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum." Dialah guru kita yang beri kita ilmu, dia lebih afdal daripada mak droe dan mertua. Mak yang pertama, ureueng syik lôn, tolong muliakan ibumu hari ini. Peugöt mak droe lagèe raja, rezeki droeneuh lagèe raja geubri Allah. Uroe nyoe tanyoe leubeh meuyum gob ngon mak teuh. Tateubiet icot bak u, tajak u balohan, na ureueng ék moto trok u balohan. Padum menit inoe u balohan? 10. Aku 10. Cok lôn pungo bak Honda 5 minit. 10 minit trok balohan, trok dia pada seget. Oh, bang, makasih dah bang, bang, makasih, bang, makasih, bang, makasih, bang, ulak-ulak makasih. Sikureueng buleuen geuba lé mak lam kandongan, padum goe na taucap makasih ulèe. Na pernah taduek beulukuk lutut di hadapan ibunda kita? Mak, makasih that, Mak. Sikureueng buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Cukôp gèt mak jaga lôn. Hana mangat mak duek sakét gi'en. Oh mak éh sakét lam rôh. Teuh mak jak-jak sakét lam pinggak mak. Mak hawa makanan meunoe meudeh hana mak pajoh, ya bahaya lam kandongan mak. Terima kasih that keu mak. Cukôp gèt mak jaga lôn lagèe nyoe, cukôp lôn lagak mak. Beureukat mak jaga lôn sikureueng buleuen lam kantong rahim mak. Watèe mak peulahé lôn tarohan nyawa mak. Han lahé normal mak, plah pruet mak demi seulamat lôn. Jeuet gadah nyawöng mak demi lôn seulamat mak. Lôn ucap terima kasih mak, aneuk mak ka rayeuk. Aneuk mak ka hebat uroe nyoe. Aneuk mak ka ituri lé gob. Na pernah taucap makasih bak mak sedikit? Tajak keudè kupi, ibayeue ié kupi lé gob. Beudakheun bang makasih that bang. Mak teuh 2 thon geubi ié susu lé mak. Padum goe taucap makasih uroe nyoe? Mak, makasih mak. 2 thon mak bi susu lôn mak. Mak pajoh makanan macam-macam, beumangat neumita rezeki, mak neupajoh nyang meugizi neubi makanan keu lôn mak. Gara-gara ié susu mak kekal tuleueng tuboh lôn. Gara-gara ié susu mak cerdik pikiran lôn. Makasih that mak. Limong boh ié nyang na bak mak hana pada bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watèe meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang rhô meusigoe ngon meulahirkan. Nyang keulhèe, Ié susu tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak guro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ié mata mak nyang guro karena disakiti lé aneuk. Nyoe limong boh ié nyang na bak mak aneuk sagoe bayeue. Lakée meu'ah, pakon rezeki tanyoe ombang-ambeng uroe nyoe. Bisnis kita gagal hari ini. Kita pernah mengeluarkan air mata ibunda kita. Coba pulang ke rumah, buka genggaman tangan ibumu, buka mata ibumu, peluk ibumu, minta maaf. Insya Allah, diberkati ibumu, Allah berkatkan rezeki. Nyoe sebab ureueng. Lé dua keu mak ureueng. Nyang keudua, soe mak tanyoe? Walladzi zawwajaka ibnatahu, nyang peukawen aneuk mertua. Beuna yum bacut mak tuan, aneuk gob muboh geujok keudroe neuh. Bulat mata boh geujok. Neujak umrah 15 uroe. Na keubeue rumoh, peue neukheun ureueng gampông. Bang, neujaga keubeue lôn 15 uroe, neujak koh umpeuen seumanoe neubri ie. 15 uroe neuwoe umrah, keubeue lagak, badan sehat, bulat. Neucok péng sijuta teungoh neujok, "Bang, nyoe pak péng sijuta teungoh ungkoh jaga keubeue." Teurimong gaséh boh. 15 uroe jaga keubeue lé gob, urapan teurimong gaséh. Peurumoh neuh. Ihamil lé mak tuan, ipeulahé lé mak tuan, ipeurayeuk lé mak tuan, ipeusikula lé mak tuan, ngon yah tuan. 23 thon umu, bulat geujok keudroe neuh. Berapa hari, berapa kali pernah kita ucap terima kasih kepada mertua kita? Tak ada. Nyang keulhèe paling hebat ureueng chik siapa? Guru nyang bi ileumèe. Nyoe gurèe leubeh rayeuk bak mak ngon yah. Lôn peugah bak droeneuh, hak gurèe leubeh rayeuk bak hak droeneuh. Meuseu aneuk droeneuh i dayah, poh 10 sigoe beungoh jatah nyak ba u lampôh. I droeneuh pih neupakat aneuk jak lampôh poh 10. I aneuk ipakat di gurèe poh 10. Nyan payah ijak bak gurèe daripada bak droeneuh. Bèk na keu gurèe, uroe nyoe aneuk bakah na beureukat, abéh keu gurèe tu uroe nyoe. Teunak gurèe, kheun gurèe, wak jok beuet aneuk lôn keunoe, goh jak lampôh kuyue beuet. Beureukat ilmu khadam guru. Itu lucu deh, yo. Aneuk beumalem, aneuk beusukses, dot-dot bèk. Idon neujok beusoe sikrek bak ureueng péh-péh parang. Nyoe contoh nyang geupeugah lé Abana Sibreh. Peue kheun, nyoe bang beusoe neupeugah beujeuet keu parang, beujeuet keu sikin. Tapi syarat beusoe nyan bèk neupéh, bèk neutot. Beujeuet keu parang, pane jeuet keu parang hana péh, hana teupoh. Meunan si aneuk nyoe, aneuk lôn beumalem, bèk poh-poh, bèk cuti-cuti, kuwoe bak sa deh. Nyoe aneuk keumeudoa. Jadi, hayeue that undang-undang ibu negara. Maken siuroe undang-undang maken pungo, aneuk manyak maken reuloh juju. Hanjeuet poh-poh aneuk miet, hanjeuet cuti-cuti. Nyoe keudua-dua nyoe peunteng sipak-sipak jameun mandum mo. Jeuet kureueng. Nyoe ukeue hanjeuet lé kureueng, kadang hanjeuet poh-poh lé. I rumoh sikula hanjeuet dot-dot lé. Aneuk miet geupiep rukok, itampa lé guru, ipeugah bak mai, mai peugah polisi. Maka maken siuroe aneuk miet maken batat, maken reuloh. Pakon hana mengenal hakikat seorang guru. Maka malam nyoe lôn peugah, ureueng droeneuh nan ék beuh Salem, na gurèe nyan, "Man aradal berkat, fa alaihil khidmat." Aneuk droeneuh carông ibeuet, rajin ibeuet, tapi droeneuh beungèh até keu gurèe nyan, aneuk droeneuh hanjeuet keubeuet lam neubeuet. Aneuk droeneuh han carông dia, tapi seunang keu gurèe nyan, insya Allah beureukat geubri Allah keu aneuk droeneuh. Beuneubatéh. Beuneubatéh. Ya, ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, woe lom bak thot. Maka bèk sampai putôh syara, putôh keuluwarga. Bak mita-mita peurumoh, bak peuteumpat ureueng inong, hati-hati. Ka woe bak thot. Yang terakhir, nikmat paling hebat lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Nabi sudah wafat. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat ka wafeuet. Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Dan hari ini Islam ada di depan pandangan mata kita lewat perjuangan ulama uzzamaniyin. Aci seuôt sigoe beuseureuntak. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, aduen, adoe, abu, apa sekalian, ada tugas kita malam ini paling hebat, lebih hebat bak khauri mulod. Apa? Sama-sama kita menjaga, bagaimana konsepnya, Teungku? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam akan teugleng, ngon keubodohan Islam akan teunggeu. Kira-kira malam nyoe Islam maju atau mundur? Ureueng inong maju, ureueng agam mundur. Tabaca hadis, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe semua ber-KTP Islam, tapi na mandum tapatéh Islam tidak. Banyak orang Islam sikapnya kafir, pakaiannya kafir. Ureueng Islam ka balek mantong lôn puntông, teuma ngon pakaian kafé. Jih Islam, sikap jih, bahasa jih, buet jih lagèe buet kafé. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk, rata rumoh, semua rumoh ada Qur'an. Nyoe ubena nyang trok keunoe malam nyoe kan mandum na Qur'an di rumoh. Meuseue tayue baca sidroe-droe, jaga ateueh. Dong pintoe droe deh. Sidroe-droe baca Qur'an. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe. Lôn tinggai. Bèk teuteh inoe meubak beuet lam puasa mantong, kok reuloh-reuloh beuet dum. Tadeungoe awak beuet nyang meuhi lagak bacut lheueh taraweh. Poh-poh 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 4 sawoe awak beuet meulasah. Yo tu. Afala ta'qilun. Sawoe, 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 sawoe. Sering tahafai-hafai ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Nyoe meuseujid cukôp lagak cit seuôt. Limong boh watèe nyang adan di meuseujid nyoe aneuk muda peurunoe tuha. Aneuk muda masa Soeharto adan. Teuga adan dan kepe almarhum meuseujid. Thok-thok mi batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuga bang seuboh ka jaga teungeut lom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda. Aduh, ureueng santai, irama santai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Anak muda jadi imam tarawih hana terasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su amin, imum raya su. Man imum, imum keunubah Soeharto. Na umu 80 sekian. Teugeudong meukhok-khok lah. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, meureuek nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Bilal tarawih aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Enak kita dengar. Inoe nyang jeuet keu bilal tarawih umur 70 sekian. As-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malik. Meunyoe 30 malam taboh tarawih, malam raya payah seumiyueb nyan lé. Nyang keujeuet amanah lôn malam nyoe, masjid-masjid ada uang, ada kas. Tamita ureueng-ureueng nyang patôt, peuleueh seudeukah, ya seudeukah. Meuseu hana aneuk muda gampông nyang jeuet, hôi di luwa, imum hôi sigoe sapo, bileue boh sigoe sapo, jok seudeukah sigoe sapo, lagak elok. Kadang-kadang masjid-masjid kabupaten, masjid kota, tadeungoe ureueng dai imum meutinthop-tinthop. Geubaca doa geudeuek-deuek malaikat. Alhamdulillah rabbil alamin. Fadilah. Sani. Duduk. Aci wak lakèe péng bak mak-mak Nabi palsu, hana bisa gua ni. Oke, mak galet mak kata bodoh dia. Ya, hana sopan, beusopan, beulembut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagak. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ya Mu'in. Kumuku, kumuku, seumayang lagi, bang seumayang. Na deungoe peue hana? Tapi ka i Sabang. I Sabang, masya Allah, lagèe Mesir tadi. Masya Allah. Betul. Nah, coba, peulagak ada péng banyak-banyak kita punya uang kas-kas masjid. Minta Jumat, kita cari imam-imam yang lain yang fasih bacaannya, lebih-lebih para tahfiz-tahfiz. Coba angkat mereka sedikit-sedikit. Ada na gampông meunoe, na kon keuhana awak jih, hana peuleueh miet bugoe. Mulai masa Soeharto miet bak gobnyan, kai mat lé meurintah Soeharto Prabowo mantong miet bak gobnyan cit. Bèk meunan. Jangan jumus jadi orang. Jumus. Jangan jumus, eh? Tamak. Tamak nyan ipinah sifeuet malèe nyoe haba Nabi. Wat tama'u yudillul haya. Tamak menghilangkan sifat malu, rakus, jumus, bulus, bulo. Nyan gadôh sifeuet malèe. Jak pesta, kana hawa that keu makanan, ngop pingan lagèe gunong Seulawah. Biasa mantong. Ikot ingin, biasa, hana malèe lé. Gadôh sifeuet malèe, gara-gara rakus nyoe keunoe. Ya, ka. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Wa basa. Meunyoe meunan, meunyoe pengen udép agama, jak beuet. Cot bak u beuet beuet, ureueng inong jak beuet, ureueng agam jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, umi seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh pih lung-lung soe imum. Ngon neujak beuet, bak abi neubeuet, bak gurèe-gurèe neubeuet, sijeuem neuék beuet. Walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Abi ya seumeubeuet, abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Bermula ini itu bab meusuci. Rana mulai aju likot. Astagfirullah. Sallallahu ala Muhammad. Pruet dikeujeuet ureueng inong. Ka bahô ngon lam, "Ya Allah, kawa." Di Sabang. Nya ureueng teungeut ngon teubleut saban pahala. Teungku dari Pidie Jaya, Mertu. Teungeut na pahala. Contoh, droeneuh meuninggai ayah neuka sithon. Neuundang ureueng gampông 20 droe, yue samadiyah ka ureueng thon. Nyang samadiyah 18 droe, teungeut dua droe. Watèe neupasoe péng lam amplop, na beda asoe amplop ureueng teungeut, ureueng teubleut. Saban kan? Meunyoe meunan dak teungeut, ék beuet. Ho gurèe-gurèe lôn ka, meunyoe na jamaah teungeut, bèk gurèe kheun sapeue. Dicoba u. Gurèe peugah mantong nyang teungeut-teungeut, minggu keue bak pantai nyang gasoe na geuh teungeut lom. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Oh ya, mantap that, Teungku. Ék niat takziah mak lam siuroe 1000 droe. Meulhèe pat jak meunujôh pèp-pèp di gampông kalau di. Di bak lôn di Merdu, nyan ureueng inong jak meunujôh tu lhèe pat, mu pèp-pèp bong pang. Lagèe tau laén. Beureh Teungku wak roh na. Apalagi 1000 droe. Tapi ngon ék beuet lagèe niat takziah 1000 droe. Ngon ék beuet saban pahala lagèe neukunjông 1000 droe ureueng sa. Jeuet beu ék beuet, jeuet mita pahala laén. Nak sateuk ngon beuet, jak ureueng sakét 1000 droe. Teumpat mita 1000 droe. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe 20 ribèe, 1000 droe 20 juta. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na abéh tiga, meunyoe na hôi céléng, mar bayar. Wa ribèe, ladôm langganan sibèe. Ladôm na si, kamoe thon-thon geujak beuet seudeukah meusibèe tan. Peugah lôn hana peue-peue gurèe kamoe ikhlas teumeubuet. Alhamdulillah, teungku-teungku nyoe ikhlas mandum. Sabab kamoe teungku pih hana pajoh bu, hana batèe meuruboh. Jak beuet. Ya, nyang muda-muda beuna beuet lam gampông. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Maka harapan lôn malam nyoe, tulông lam gampông peugöt beuet. Leubeh-leubeh saya mengharap pada ini malam. Ma wakil wali kota ka geuwoe meunoe. Peue mengharap, tolong SMP, SMA bikin kanun di desa untuk peugöt beuet. Aceh Timur kon dusta lôn peugah. Setelah saya sampaikan pada Bang Iskandar Usman Al-Farlaki, di depan beliau saya berpidato, "Wahai Pak Bupati, tolong neuhôi ubena keuchik-keuchik di Aceh Timur. Peugöt kanun desa. Aneuk miet SMP, SMA, poh 6 seupôt jak beuet, woe beuet poh 10 malam, wajéb woe u rumoh. Meunyoe memang muwét-wét teungoh watèe beuet, jak intat bak beuet, meunyoe muwét-wét ka lheueh woe beuet, drop woe u rumoh maséng-maséng." Akhirnya, bahasa saya diterima oleh beliau. Dan mulai kemarin, keujak ubena dayah ka geupeugah ata nyan. Malah mat saya lôn peugah lam status HP lôn, lôn peugah. Ya, beutôi-beutôi garang. Meunyoe kon pemimpin nyang bergerak, ha, ék Teungku. Nyoe soe mantong meunang keuchik ukeue di gampông, cot bak u. Nyan visi misi peuseulamat aneuk bansa bak penjajah modern. Kita mengakui ataupun tidak hari ini, generasi kita sedang dihancurkan oleh globalisasinya yang menghantam watak-watak mereka. Aneuk miet uroe nyoe hana lé akhlak, beutôi bukon? Nan deukah hana akhlak aneuk miet inoe, nan deukah, nan deukah. Nan deukah. Hana ibu. Lôn meucat, otak nyoe. Woe sikula di Meureudu Pangwa, inan, agak toe-toe ngon hon bacut, na bak mé kamoe, cruk bak mé nyan, cruk muat plang gob, ihok-hok beureutoh muplông. Lôn pura-pura piep rukok mak jameun, glah sa SMP. Deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok, ya lôn keu Pak Geuchik, geupeugah bak ayah lôn. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Kheun Pak Geuchik, manyak-manyak meurukok tampa keu droe. Ya, tak tahu langkah. Pak Geuchik, sibak rukok lakèe kriet. Péng gampông dum ho neuba. Ya, lôn jameun jak sikula ngon tangèh geukheun lé ayah. Syukur na lôn ayah. Nyang ka lakèe meu'ah droe göt. Pak wa meu'ah beuh, pak nèk meu'ah beuh. Inoe pane ngon tangèh ngon Honda. Ikoh ka depan Honda, ikeue meuseujid keu syok Honda. Kui mu seumayang. Ke masjid. Kui mu ngon keu nyoe, keu nyoe. Inna sholati ngek lewat Honda. Ada pukul lain. Inna sholati pukul lah, inna sholati. Duduk lewat Honda ki. Lambô ngon inna sholati wa Suzuki wa Yamaha lambô. Rela. Ha, maka lôn meuharap malam nyoe, di ujong-ujong haba lôn, jangan kita menonton kehancuran terhadap generasi. Teubiet Pak Geuchik, aneuk miet bak wifi, nonton biasa. Teubiet Teungku Imum, aneuk miet bak wifi, biasa. Semua masyarakat Cot Ba'u melihat anak-anak bermain game di wifi-wifi. Semua diam membisu. Tanpa sadar, kita sedang menonton kehancuran terhadap mereka. Hana nyang ék dokheun akhlak jih, meunyoe kon bak beuet. Batat-batat aneuk miet jameun na batat, na ék beuet. Kamoe gampông, jameun bak almarhum Abu Syik, ayah Cut, ayah Tuan Nabi. Keunan kamoe jak beuet, poh 6 ka trok u balée. Ék beuet, woe beuet poh 10 mandum woe rumoh. Hana duek-duek bak keudè. Inoe beuet tan lé, duek keudè maka seumaken rot akhlak maken brok. Beugal lahé di Aceh. Lôn baroesa lôn kalon bak HP di Bekasi. Beugal cok uroe timang. Ihue paran lam keudè keulontong gob, bum, miptak. Inong bukah sapai. Icok péng watèe idrop lé polisi tanyong. Teuma meunyoe ka rampok, ka rampok, mantong kupeue ka teumeutak-teumeutak. Peue seuôt bahasa tanyoe? Keu maén-maén. Phak sapai ka bukah jih keu maén-maén. Ipat di Aceh Utara, beugal, rubah honda gob, meuninggai gob. Keu maén-maén cit. Nyang pat Banda Aceh keujadian dum. Ikoh geupunyueng ngon, ipoh ngon, umu 17 thon, 20 thon, ka isuet nyawöng gob. Peu kheueh peumada lagèe nyang sabe-sabe? Ha, maka peubeuet ureueng. Ngon beuet göt akhlak, meunyoe hana beuet hana akhlak ureueng. Bèk neupeugah hana. Hai teuoh sopan santun, hai turi nyan ureueng chik. Lam kitab mandum geupeugah, siapa orang tua kita? Orang tua kita yang jadi sebab menyebab ada kita. Sebab musabab ada kita, diberkati orang tua. Na geupeugah lam kitab, geupeuturi lam kitab. Alkitab nyan dumpeue geupeurunoe Teungku. Adab toh ék, trok bak adab toh ék. Bahasa gasa nyoe gasa, trok bak adab meuaneuk na lam kitab. Bèk neupiké bangka lakoe droe, bangka istri droe, itu sawang ladahmu, cangkul sepuas hatimu, salah cangkul meuramah cit. Kitab mengatur segala bidang kehidupan. Lam kitab ghadab meurampas hanjeuet, contoh jak Jumat. Ka biasa ureueng agam, thot silap meurado, thot, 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 jak aju. Thot silap hom, desya, meurampas, thot silap gob. Ipeudong honda gob, dong sawak ilubo cok honda gob, desya. Trok keunan geuatô lé agama. Tapi apa boleh buat, kita meurijeh keu agama nyoe. Ya, ci coba didik aneuk. Uroe nyoe hana peunteng aneuk droeneuh bak beuet. Uroe nyoe hana peunteng anakmu lam didikan nyang baik. Kapan anda membutuhkan anak yang baik? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kareuna bak Allah, salah sidroe masyarakat Cot Ba'u, ateueh nama Pulan bin Pulin, nyan watée ka tawoe bak Allah mak, nyang seumanoe tanyoe ka gob, nyang peukafan tanyoe gob, nyang seumayang tanyoe gob, nyang peuseumiyueb tanyoe gob. Inan ka teurasa, "Ya Allah, ho aneuk lôn, pakon tuboh lôn gob nyang uet? Ho aneuk lôn, pakon tuboh lôn gob nyang peukafan? Ho aneuk lôn, pakon tuboh lôn gob nyang salat jeunazah? Ya Allah, ho aneuk lôn, pakon nyang peutreun tuboh lôn lam kubu gob?" Jameun tamita péng uroe malam deumi keu aneuk, hana aneuk tamita ubat na aneuk, abéh péng meujuta-juta keu aneuk, manfaat hana meulimong. Umi, malam peurtama lam kubu, geutanyong lé malaikat Rahman, tuléh lé gata amal keubaikan, amal keuburukan. Teunyata lam udeb paleng le keuburukan dibanding ngon keubaikan. Inan phon taklik tarok ie mata darah. Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Sithon mantong ban sithon lôn na ibadah.